Кхин дерриг чуьра юкъадаьлла хӀинца цхьа игра ду. PUBG олуш. И кегийчарна массарна а девзаш ду иза. ЛадогӀалашна. Эцу чохь вовшех чат еттало. Эцу играх ловзуш лаьтташехь вовшех къамелаш дало. Наха массара а деш хила долуш къамелаш хезаш ду, эцу чохь нохчий зударел а дукха бац-кх. Нохчий зударий бу, йоӀарий бу, нохчий кӀентий бу вовшех, боьха хӀумаш юьйцу цара, боьха хӀумаш йийцича йоӀарий Ӏат-Ӏат олий, чохь бан ма бай уьш. ТӀаккха цхьа жимма вовшех чат туху, хабарш юьйцу. И хӀун ду хьажархьама, эцу чохь долу хьал муха ду хьажархьама, ас цу чохь цхьа сахьт хан яьккхина. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай нохчий, вай кӀентий, жимма ревность йолуш балахьара уьш. Шайн къоман дог долуш уьш балахьара, шайн йижарий дог лозур ма дара церан. Кхин болуш болу къаьмнаш эцу юккъехь долуша, бегге вайх бела а боьлуш, эцу чохь гӀазкхийн маттара бен дукха долу къамел гӀазкхийн маттара хуьлу, вайнаш бу-кх эцу чохь. Оьхьаза ма даха вай. Оьхьаза ма баха вай йижарий. ВаллахӀи, вай хӀаллакьхир ду шуна вай йижарий оьхьаза бевллачул тӀаьхьа. Муххале хьан йиша оьхьаза яла гӀерташ елахь, и сацо хьажа. И оьхьаза са ялийта хьажа, и хьан йиша ю хьуна, хьан къоман йиша ю хьуна иза, хьан бусалба йиша ю хьуна иза. ХӀунда яц вайгахь и ревность? Хьалха, хӀара кхол хьалха болуш болу дай болчу хенахь, и 20 шо хьалха хилийта, 30 шо хьалха хилийта волчу хенахь, нохчийн зудчуьнга цхьа хӀума даьлла аьлча, я нохчийн зудчуьнга цхьа хӀума аьлла аьлча, тобанаш йой, гӀазкхийн махкахь шаьш боллушехь лета а леташ са Ӏийна шу. Тахана вай вешан, вай йижарий дола деш дац-кх вай. Вай вешан, вай вешан, вай цӀийнах болуш болу вай йижарий, церан сий дойуш дац вай, муххале вай сий дойуш ду-кх вай. ГӀазкхичо нохчичун цхьа хӀума аьллина, нохчичун цхьа хӀума аьллина, ша верриге лата ваха гӀерташ хуьлу Россия. Вай вовшех хӀуъа йийчи, эцу йоӀаша хӀуъа дийчи, вай вешан мега. ХӀунда мега? Нохчичунна етта. Нагахь санна хьан йишин сий дойуш валахь. Цундела вай цхьа жиммалц дон кегий нах, вай цхьа жиммалц дон ревность йолуш, цхьа жиммал шен къоман дог лозуш, шен йижарех дог лозуш, вай цхьа дӀа ца нислахь, вай пайда боццуш девр долуш ду шуна. Вайл тӀехь болуш, кхин пайда боццуш бевр болуш бу шуна. Ма е нохчи бохуш волу, хаза гӀиллакхаш долуш, яхь-юхь йолуш, лаччохь лата а леш, хьадаьхкина дон къам ма ду хӀара тхо. Вайга ма кхаьччинехь пайда боццуш хӀунда долуш ду хӀара? Дера ду вай пайда боцумаш йолу дела. Цхьаболчаьрга боху ас. Цхьа жиммалц тхуна само йина, хьайн къам лардар тхуна, дин ду хьуна иза, ийман хилар ду хьуна иза, хьайн къоман дог лазар, хьайн юьртан дог лазар, хьайн цӀий болуш болу нах дукха безар, хьайн гергара нах дукха безар, иза бусалба динах ду.